anaga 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 atadan jaksa utulsa gelinin tuğu boladı atadan jaman utulsa gelinin soru boladı eğer Kazbek biydi nakıl sözleri var eken ya ol uyatı akege kız uyatı şişege atı aşıp tərbiyə sanatınızı babasıdayım. Ata babamız ol balanı ertengi abroyu əke qadirli otağası ağa el qorğaytın yer bağır jäne aqın ulttın namısı azamatı dep sanagan ya. Ol bala qazaqta şağıraqtın egesi. Dürüst pa? Er azamat atananın nesi boladı? Otur, tütetip oturatın, izin jalgaytın azamat, ya? Her bir atanamız ol balalardı sulay sanat ma? Ya. Aytıp oturan ma elimizde? Ya. Danılamız, ya? Qazaq otbasının gerekşeligi, jasy kişini, ülkendi, sen deb emes, siz deb silap otuğunuz kajet eken, ya? Oldu, ake turup ol sürügen emes, şişe turup kız sürügine bes degen otbasımızda nakıl sözlermen bunu kazak atan babalarımız tärbiyele otırgan, ya? Aytıp oturama atanların bunun atan babalarımız mınandai nakıl sözlerde aytıp oturgan kızdı kırk eden tüyü ulda kanday? Ulun uyatı nege kelet? Birinci akege kelet. Ul bala kara şaңырақтын egesi ер азаматымыз елді қорғайтын отбасымызды қорғайтын азаматтар осы сендер деп айтып отырма азаматтары иә сол бүгінгі тәрбие сағатымызды бастаймыз ал келесі кезекте Birinci tom TikTok, Instagram, YouTube, Thank you.
Кеше жанымызда болдан сені үйдегі жақтырмай жатыр. Ал мен балаларымды қайтып тастаймын дейді. Әкесі оның хал түсті. Ештен сетпейді балам. Бара ғой. Тек мына қатты өзіңмен ала кел деп қатты сұрады. Баласы ой жарықты. Бұның маған керегі не? Дейді. Сонда әкесі оның сен қартайып балаларының керексіз болған алаңда осы қаппен сені де осында жеткізеді деген екен. Сұраққа жауап жазыңдар, ауызша айтыңдар. Абдулла, аман жол айтамыз. Мақал айтамыз, отбасы жайлы. Мен айтпаймын ғой. Отбасы жайлы мақал білмейміз ба? Оны айтып қойды, басқа айтпаған. Кім айтады? Байдар. Айтып қойды ғой, Хасин. Келесі. Әйгерім. Дұрыс. Отбасы жайлы. Атада жақсы болса, ең үлкен болады дегенді қалай түсінесіз? Атада жақсы болса деген, яғни атаның тәрбиесін көрген, үлкеннің тәрбиесін көрген ұл, енді де солай, енді келешек өзінің ұрпақтарына да тура солай тәрбие бере алады деген түсінесіз. Балаларға арнап мақалай. Қоянда қанша келеді, жігіттің намысы. Жақсы. Әйгерім қатындықты ең қош кеттін, мінезді. Өзіне ұнайтын. Ер адамдар басының мінезінің бірі сабырлы болу, және де өзін қолда ұстау, және де ақыл көрген нәрсе болу. Қыздың көрпеде нен сөзбе? Қыз өте тәрбиелі болу керек, және де... Содан мінезі қатты болмау керек. Ол өзі ұнайтын айтатын. Қандай қасиеттер ұнайды қыздардың? Жалпы, тек біздің сыныптың емес, жалпы. Бастарыңызға қойып, саласыздар, оны көрмейсіздер. Өзің қандай ойыңнан қолмен ұстайсыңдар, бір қолмен салаңдар. Аман жол. Серхан, бақыт шаңырақ келмек, мен өзіңе елестет Ne güzel dedi, İsa'dan. İyi, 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 i
adamlar kün. Adamlar da solukanda, otbasınızda erkeş işlerimiz. Onau kün aspan alemi. Aspan alemi. Onau kün. Onau ne? Taular, najeler, kuşlar uçup baratır. Onau bul. Taudu ne üçin taldın endi? Tau. Bitkilar aspan. Ne? Aspan da oy oldu. Tauda. Bulutlar jaktan. Ya. Ol da bitti. Onau jıldızlar. Jıldızlar ne üçin taldın? Jıldızdan kün birge tırap eken. Jıldızdı ma? Jıldızdı. Tüm batlarıtkın kesken. Aha, yes. Sosun. Şimdi jıldızlar kün. Ya. Odan ki? Ama şopan jıldızı. Şopan jıldızı. Dur, bir de kopya şopan jıldızı. Aha. Ol. Ol. Al, ne? Ne dedi? Sakar. Özen, özen. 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 Ananın kumunu balada, balanın kumunu da devam ediyor. Дұрыс. Келесі сен. Сен жақсы оқисың. Не дедің, Абдулла? Жақсы, сабақты жақсы. Жаңа қатар тасым шығамыз. Нұрәке. Әрдайым күлімсіреп, бақытты болып жүр. Мейірімді бол. Келесі. Ақыл. Енді қызға қажетті бір нәрсе. Или өзіңнің бір Молодец. Так, сейчас я тебе. Вот тебе мухтово. Батыр болды. Изи бесплатно. Енді отбасы, қандай отбасы қалайсың деген сияқты. Сондай армандарың, мақсаттарың болады, соны жасақ. Неге? Осы бүгін сабақта не үйрендің? Соны жаз. Өзің ойын. Болашақта өздері қай жерге болғыларын береді деген сияқты. Ата-ананың қасында ма и басқа. Басқа. Әкесінің қасында.